at amanunta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon sa mga praantabay niya to. Good afternoon, partner. So sa imong mikropono, naka-off, naka-off sa laot. Okay. But anyway, maray na pagkahapon tabi sa mga praantabay niya to. Ano? Sige daw ngaya, Chad, tabi, ano mo daw, i-on mo daw tabi, so naka-off. Kaya kang partner ko ngunyan. Siging yun. Para pa? Sige daw, sige pa daw, Chad. Pa daw tabi, Chad. Iguana. Okay na. Yun. Maray na pagkahapon sa gabos sa mga parantabay, maray na hapon, partner. Maray na hapon sa iyo, partner. Ano, nairak ako sa imo, ta sige kang taram. Asura ang palan sound, ano? Teka na. Sige. Oy, palan, aprobado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang vaccination kan general population. Kay ba na nadigdi partner ang mga minors. Ini po so bakuna kontra COVID-19. Sinabi po ini kasuhapon Tuesday. Yes, oo, yan po ginibo sa regular na press briefing ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ini pong large number of vaccine doses na ngunyan lang po nag-upod and mga maabot pa sa mga masunod na bulan, posible na po na bakunahan ang general population po. Yes, Diba? sabi ni Sa mga Roque, kaayan. mapuuna dahil ni partner this coming October. Yes. Day paki-particular date, ngunyan na Oktubre. Basta, ngunyan na Oktubre, mapuuna dahil ni. Ano? Sabi digdi, ating hinihikayat ngayon ay magpa-master listing na po ang mga magulang ng mga kabataan para mapalista na yung mga kabataan pag nagsimula na po tayo. Yes. Master listing. So may mangyayari partner na master listing tangani na ma-identify sa mga dapat na mabakunahan. Correct. Oo. And pigiin kanyar man or inaasahan partner na mapuna nga ni sa Oktubre asin aprobado na iyan ni Presidente Rodrigo Duterte. And sabi niya pa, kinakaipuhan daang bakunado para makapagtrabaho na sa gobyerno. And even ang mga maging ligtas man partner sa indang pagklase, lalo na baga piglalauman na magkakaigwaning pilot testing kang face-to-face classes. Correct. Diba? Yes. So Philippine Food and Drug Administration man or FDA partner nagtao naman ning emergency use authorization sa Moderna and Pfizer BioNTech vaccine para magamit na ini sa mga may edad 12 hanggang 17 anidad. Yes. 12 to 17 years old, no? Yes, oo. 12 hasta 17. Yung nagkaroon ni Supig sa sabing minors, partner. Partner sa tuyo mga parantabay, lalo na ang mga magurang, ano po ang sa indong opinion sa ginibunglak ng kaingin na pag-aprobar ni Presidente Rodrigo Duterte? Mabakunahan partner ang sa tuyang general population as mga minor de edad. Yes, are you in favor? Oo, Diba? Pabor diba? or are you happy sa arog ka ining bareta? Dapat isu general. Pag sinabi ko yan, general public partner, gabos kita. Correct. No, gabos kita. Pag sinabing general public, gabos kita, pwede nang bakunahan. Kaibanan na sa mga minor de edad. May mahapot, may hapot. Nata ngaya kuya Ate Jen,
dakol na ngayaan sa tuya ngayang bakuna. Oo, yan Ah. man ang kahaputan kung magkakaigwa talaga kita and igwana ning sufficienteng bakuna digdi partner na ipigbababa sa gobyerno lokal, di ba? Yes, nag-order na daatabi ning dakol. Na dakol na mga bakuna ang gobyerno. So tangani na maging ready naman agad para sa general public na Correct. pagbabakuna. Oo. Okay? Sabi digdi para sa ko na saro man na magurang, wala akong nahihiling na maraot sa pagbabakuna sa mga aki. Basta aprobado na ang vaccine na dapat para sa edad ninda. Kung halimbawa man na igwang past medical history ang aki, arog kang dating proseso, magkonsulta na muna sa doktor kung pwede pang bakunahan ng aki, tapos kung anong vaccine ang pupwede. Mhm. Sabi man kaniba, may nabibigla. Sabi partner, agad-agad may bakuna na sa minors. Eh di wow. Eh di wow, ang bilis naman. Nakakaduda masyado. Parang sinaing lang. Kapag sinaing mo yung bigas, luto na agad. Oo, ayun bagay, no? Ay. Sabi naman digdi, pakiabot naman kay Presidente Duterte, kaming mga mabibigat ang trabaho, hindi pwede magpabakuna kasi hindi pwedeng magbuhat ng mabibigat ng 2 linggo. Paano ng pamilya namin kung hindi kami magtrabaho sa loob ng 2 linggo? Mamamatay sa gutom ang pamilya ko. Nako. Dako lang kontra. Nako. Dako lang kontra. Hanggang sa ka mo dapat magtubod sa vaccine pag may patay na sa pamilya mo dahil sa COVID, sabi ni Jerome. Ini si Jerome pabor ini. Okay, sige. O, kita po, nagdi-disseminate man sa nakita ng istorya. Correct. Okay, sige. Ayan na. Pero good news dyan, partner. Dakulan, bakuna na Yes. asahan ta. Oo. So sa mga gusto na magpabakuna, yaon na po ang bakuna. Yes. And starting October, mapuo naman ang pagbabakuna sa general public. Yun. Sige. Maray na pagkahapon tabi sa gabo sa mga Paraantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Kami po ang sa inyong makakaibanan ngunya na pagkahapon, Kuya A. Idi man po si Jenny Balyaran and welcome sa programang Usapang Pamilya. Live po kita ngonyang partner sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Amari na pagkahapon, igwa na kita nin 34 viewers. Nako. Thank you so much. Thank you so much. Ibugtak po sa indong komento si Drenley Napoles. Good afternoon. Si Rodney Rempilio maray na hapon po pag-greet. Happy birthday kay Ricky Nepomuceno Campurok Dos, Bungoran, Uwas Albay. Okay, happy birthday. Yan pala, kita ngunyan, partner, speaking of COVID-19, nasa alert 4 kita. Yes. Nagkaigwa kita ngunyan na minaluwas pa sa ng Bareta, Kasubago, 29 positive cases in Legazpi City. Oo. Naku, talaga, dakol talaga partner ang narerehistrong kaso ng COVID-19 digdi sa Yes. syudad, maging sa ibang parte kang probinsya ng Albay. Nag-atod naman partner nin kasuguan si Mayor Noel Rosal sa mga mga authorized person na ang madakop daan na day nagsusunod sa minimum health protocols or minimum health standard, igwaning penalty. Correct. Oo. Sige, baka yun ang kaipuhanan ta. Oo. Tangani na Igutan lugod so penalty partner, diba? tangani na magturubod na kita or magsurunod na kita sa day sa pinagpapagibo sa satuya. Okay? Okay. Sige. Oo. Sige. Garo pero baga so ama na naghigpit na sa Oo. iyang mga kaakian, sa iyang pamilya yes. dahil sa mga pasawayon. Oo, ha? dakol ang dai nagsusunod, 'di ba partner? Minsan pag dai talaga kasi nagsusunod ang sa imong nasasakupan, talagang makulog ang payo mo, 'di ba? Correct. Garo yan sa pagdisiplina sa pamilya. Correct. Garo man sa Oo. ang mga local executives tatabi ngon yan, mga tugang, garo man sana nagpapamilya, nagdidisiplina or pinag-aapod na parenting style. Yes. 'di ba? Yan ang sa tuya na pag-uurlayan ngon yan na pagkahapon, ining apat na klase
ning parenting style. Igwa man palan kayo ano, partner. Yes, iba-iba Oo. palan ang aataman kan pamilya, ang pagpadakula sa mga kaakian, partner. Ika, bilang sarong aki na babae, Okay. paano mo maikokonsiderar Na. ang parenting style kan sa imong magurang? Sige Oo. daw. Minsan kaya partner, bako lang, kumbaga bako lang dumay naka-fit sa sarong parenting style o sarong category ang paagi kang magurang sa pagdidisiplina kang aki. Mhm. Minsan, kumbaga, authoritarian, Oo. diba? Which is, saro yan sa sarong klase digdi or category na talagang ididiskutirta ngunya na pagkahapon. Yes. Yan sa mga nagiiling tabi sa satuin na Facebook arukan. Apat na klase ning parenting or 4 types of parenting style. Correct. Sa mga bagong magurang, pwede ka mo magpili digdi kung anong klaseng Yes. parenting style ang gagibuhon ta. Tama, oo. 'Di ba? Or baka dahil lang kita aware saro sa mga parenting style na sa tuya na pag uurulayan, iyon na pala ang sa tuya na pigigibo. Correct. Okay? Mhm. So ano kaya ang pinakamagayon na parenting style? Oo, yan ang Diba? aramon tangon yan. Yes. Dahil ito pagparahalo yun, ano, digdi na kita. So sinabi mo ka sa bago, Mhm. ano sasabi mo? Sasabi mo, authoritarian Authoritarian. parenting. Ano na ining authoritarian parenting? Oo. From the word authority, Yes, 'di ba? di ba? Oo, so saro iyan sa kategory kung saan midbid sa tataramon kang mga magurang partner na dahil sinabi ko, gigibuhon mo. Okay. So garo talagang Mhm. striktong plus Correct. ang Mhm. pigaapod na authoritarian Yes. parenting. Oo. Basahon ta digdi, partner. Sabi Sige. digdi, authoritarian parents are famous for saying because I said so. Dahil sinabi ko. Pag sinabi kong kumaturog ka na, Mhm. kumaturog ka Turog na. No? When a child questions the reasons behind a rule, they are not interested in negotiating and their focus is on obedience. Yes. Daida apalanan aki interesado na ulay Negosyar, or oo. makadigosyar. Pwede nga papa 5 minutes. Oo. Pwede nga mama 10 minutes. Oo. Kumaga makikauron ka pa talaga, partner. Ano, Dai na kung pwede da pa mo adjust. Dahil na ini pag ang parent mo authoritarian, Mhm. pag sinabi kan parent, dahil na daan mga aki nag-aagad ning extension. Halimbawa, Oo. pipakaturog na kita. Ang gigibuhon daakan aki, magsunod. Di ba? Correct. Magsunod na sana, dahil na nakikipagnegosyar, baka ngaya pwede ngayang alas 10, papa. Mhm. Baka ngaya mama alas 11. Oo. Or baka pwede kaya taon-taon na. Tama. So, Diba? kung ang sarong parent palan partner authoritarian, kung ano ang sinabi niya, masunod ang sarong aki. Aki. Diba? Correct. Oo, kumbaga partner, ini man na mga authoritarian parents, kadaklan man na paagi ninda sa parenting style, ang ginagamit ninda is punishment instead of discipline o disiplina. May permiso, may padusa. Oo. Okay. Pag di ka ngayon nagkaturog, pwedeng malatos ta ka o kuruniton ta ka, di ba? Oo. Mga ganun. Ano? Di ba? So, ano apod ka yan? Mhm. Pirming igwaning punishment. Yes. Nako? Oo. Ah, And din na i-involve ang mga aki sa, kumbaga, problem solving na mga challenges. Kasi talagang ang nasusunod, iyo talaga ang magurang. yes. And ang focus lang kang mga aki, iyo ito magsunod sa kagustuhan kang parents. Correct. Sabi digdi, rather than teach a child how to make better choices, Mhm. they're invested in making kids feel sorry for their mistakes. Oho. So garo igpapa-realize ta sa mga aki na sala suginibo niya. That's why you have the so-called punishment. Punishment. May caller kita. Sige. Good afternoon. Go ahead po, sir. Yes, good afternoon, ma'am. Kreng,
Yes, Kuya Ed. Ano lamang ang sa Ano lamang po ang sa imong mahera sa tuyang time ngunyo na hapon? Go ahead. Ma'am, pakiano po. Dahil po masyado na lang po. Okay. Ano da akring ang sa imong concern? Ngunya na pagkahapon tabi. Mangumusta lang dyan po. Mga ngumusta? Sisay ang gusto mo lamang nakamustahon tabi, Kring? So, mga taga-baryo Marindok, sir. Oo. Ano ang gusto mong sabihin sa mga taga Baryo Malindok? May nagpupokpok? Nakatrabaho ka, sir. Okay. Okay. Nagtrabaho ka ngunyan tabi, Kring? Yes, sir. Oo. Ikaw bilang sarong ama, paano ka nagdidisiplina o paano mo tigpapadakulaan mga aki? Di ka pa na ba ako, sir, siyempre? Paano ka matao disiplina? Nasa kanya-kanyang magkurang kaya, sir. Ako kaya, sir, kahit pingulin ko lang mga adik ko, param na. Okay. Makuha ka sa tingin. So more than kumbaga. authoritarian ka man. Sarong makuha ka sa tingin sa araw ka ito. Pero dahil man ako, sir, so nagbabadil baga. Oo. Yes. Oo. Ayun man lang. Pero ikaw ang nababadulan, Kring. Dahil man, sir. Diba? Pero si Mrs. ang mahigpit eh. Mabasa Yun man sa natabi. Okay. Sige, sir. Salamat. Sige, thank you. Ingat ka dyan sa Metro Manila, Kring, Okay. ha? Okay, Thank sige. you. Mga tugang, sa tuyan na paraan tabay na masugid. Mhm. Si Kring. Maski na sa halawig. Hindi talaga nakakalingaw si Kring. Oo. Okay. Balik kita naman sa tuyan na tema partner. Ano? Ang sarong authoritarian parent pala. Mhm. More on punishment Oo. pag nagkakasala ang aki. Correct. And then ang aki no choice Mhm. but to Masunod. follow. Oo. And then mag-sorry na lang. Kapag Dahil na ki negosasyon. Oo, day nang Day nang- marason pa, day Dahil na ng mapaliwanag. Oo. Oo. Alagad partner, sabi digdi, children who grow up with strict authoritarian parents tend to follow rules much of the time, but their obedience comes at a price. Yun, na? Mhm. So, ang aki daan na nagdakula sa mga authoritarian parents, Mhm. matibay magsunod Yes. sa Human. mga rules. Kasi Oo. dinakulaan din dito, partner. Correct. Oo, Dinakulaan. masunod. Mm-mm. Talagang, Pero, their obedience comes at a price. Anong gusto sabihin ka, ane? mhm. Ah, Dahilan, permi baga partner, lalauman ninda kapag may nakomiter na mistakes o pagkakasala, permi ninda lalauman partner na igwang punishment from their parents. Yan. Okay. Somehow, may maray man na... Yes. may maray man na... Epekto talaga. Epekto. Kasi sabi mo ka sa bago, ang mga aki na nagdakula sa mga magurang na arog kaini, iyo partner sa mga masinunod kung baga. Yes. Mga masinunod. Nagrampaog. May nagrampaog. Sa luwas, May makusugon ang dalugdog. Masinunod. Siguro ko sa mga arog kaning kinds of parenting, authoritarian parents, talagang masabing matadong ang aki. Tama. No? Oo. So, ika bilang sarong daraga pa sa nangunya, pag nag-agum ka, nagkagwa kang pamilya, gusto mo daw na arog ka ni ang padalagan mong authoritarian parent ka. Siguro, depende sa sitwasyon. Depende sa Oo, sitwasyon. depende sa sitwasyon. Kasi sabi ta ka sa bago, ang parenting style, bako lang nakatutok sa sarong kategory. Mhm. Pwede maging authoritarian o ining pinag-aapod na authoritative partner. Okay, sige. So baka ini na ang gusto mo. Mhm. Tignan Diba? Tigpilit ka na. Pareho lang ini, partner. O, may pagkakaiba yung partner. Authoritative Oo. parenting. Yes. Authoritative. Ano ang gustong sabihin da ka ni partner na Oho. authoritative parenting? Oo. Ini da partner na authoritative parents, ini su style kang sarong mga magurang na ginagamit ninda itong positive discipline strategies, kumbaga. Mhm. Oo. So, ano itong positive discipline strategies? Itong pig-reinforce ninda ito partner na pig-aapod na
good behavior like pig-umo mo sa sarong aki kapag may nagibo o tinatawan mo ning reward. Okay. Authoritative parents invest time and energy into preventing behavior problems Mhm. before they start. Yes. So, kumbaga, nangyayari, partner, nagiging prevention is better than cure. Tama. That's Oo. why daita tigtutugutan an akita na maggibo ning sarong bagay na dai kita sigurado na baka Mhm. makakaraot yan sa aki. Sa aki. Tama. So, Oo. iisipan ta kung arog ka na sa tuya na magurang, so tipo na ay dai ka ngaya mag-swimming ngayang overnight. Oo, iyo, tama. Dai Kasi- ka ngaya magduman tadakulon ngayang halas dyan. Yes. Dai ka ngaya magkawat dyan sa pangpang tabaka maulog ka dyan sa Oo. pangpang. So, Pig, papaliwanag mo tulos partner sa imong aki. So, posibleng mangyari kapag nagduman ka sa sarong lugar o ginibo mo ining sarong bagay. Kung baga. Correct. Okay. So kumbaga, yaon na naiisipan na kan mga parents so mga possible things Mhm. na pwedeng mangyari, especially pag piligroso ang Correct. sarong lugar o ang Oo. sarong bagay. Correct. Ha? Oo. And ang mga aki da partner na pinadakula kang mga authoritative parents, ini man da sa mga aki na minadakula partner na maugma and successful. Maugma and Oo. success. Because, sabi they also use positive discipline strategies Tama. Mm. to reinforce good behavior like praise and reward system. Oo. Kumbaga, Praise. Uy, ang Oo. matibayon man ngayon ang aki yes. ko. Oo. O dahil ngayon matibayon ng aki ko, igwa ka ngayang bisikleta ngunya na Yes. Pasko. Oo. Talagang may reward. Yan. So, parang nakaka-boost ng confidence sa sarong aki partner pag arog ka na kapag may nagibo sindang tama or naging successful sinda, na-appreciate kang mga magurang, di ba? Yes. They also more likely to be good at Mhm. making decisions and evaluating safety risk on their own. Kasi Correct. nakaukod na nga ito. So safety risk na pigsasabi, sa side rin nila. Kasi nagdakula na sinda na nayaon duman so baka Oo. madalinas ka, Oo. baka maulog kita, Tama. baka Mhm. maulugan kita. Kasi yes. aki ka pa, pigsasabi na sa imo kanwagurang. Day ka magkawat dyan, day ka magdyan, tabaka, may mangyari sa imong maraot. Oo. So, ayun. So, talagang prevention and nainot na supatanid kang magurang Yes. bago so ano pa man partner na pwedeng mangyari sa aki. Yaon dahil ni happy Yes. da as in successful ang mga aki na nagdakula sa mga authoritative parents. Okay? Gusto mo ka ne? Pwede? Pwede na, Mm. pwede na. O, sige. Haro pa, Okay. igwa pang pigaapod partner na permissive parenting. Oo. Ano na ining yan? permissive parenting? They're quite forgiving and they adapt an attitude of kids will be kids. Oh, so, May kasabihan ba gan an aki nga ya, aki iyan. So, ano yan? Papabayaan mo lang dahilan sa aki. Dahin mo siya pwedeng mapaliwanagan or mabago ang pag-ugali dahilan sa aki yan. Maybe. May part na araw ka yan. When they do use consequences, they may not make those consequences stick. Mhm. Daida bako permanente. They might give privileges back if a child begs or they may allow a child to get out of time out early if he promises to be good. Mhm. Ini sa mga magurang na mga malulumuy ang puso. Yes. Oo. Diba? Dahil ka ngaya magluwas dyan sa kwarto mo ngaya. Punishment ko ngaya yan sa imo, tamakarawon ka. Yes. Alagad. 2 hours ka ngaya dyan, pero dahil pa sarang oras, pinaluwas na. Dahil natitios sa Dahil na aki, kumbaga. natitios, nag-ibi na sa akin. Sige na ngaya, paluwasan na lagod ngaya. Di ba? Ini so permissive parents, Mm-mm. mga tugang. Ano? Sabi digdi, permissive parents usually take one or more of a friend role than a parent role. So, ini daa, so mga magurang, nagaroman sa nadaa mga amigo kan sa iyang mga aki. Mhm. Dan, mamamatayan kan mga aki, nagaroman sa nasinda, amigo, asin amiga, kan sa iyang mga aki. Oo. Bako,
parents. Yes, kung kaya partner pag-arog da kaayan ang sarong parenting style kang sarong magurang, nai-encourage pala ng aki na maghiras kan sa indang problema. Correct. So, kumbaga dahil nga ni garo man sa na amigo, amiga so sa iyang mga parents, no? Nagiging open ang mga aki Tama. para sa indang problema Oo. o may crush na ngaya ako, Oo. mama, papa, Maistorya ta, maistorya, no? maistorya. Pero dahil yan nangyayari naman sa authoritarian. Tsaka authoritative. Ayan, baloon mo ngayang magbata-bata ka ngaya, mag-illusion ka ngaya dyan, ha? Diba? Hindi ka pa nga ni nakatapos partner kang istorya mo. Di ka. Kimontra ka na, diba? Okay, Sige. Another one, ining uninvolved parenting. Igwa pa palang ka, Ikaw man ka yan. uninvolved. Nai-involve. Garo, ali pa sana sa, partner, ali pa sana sa, title ka ni uninvolved. Iyo, Garo, garo. dai-involved. Oo, kumbaga parang sabi yun, tapawara-wara, Oo. parang gano'n. Sabi digdi, uninvolved parents expect children to raise themselves. Oh. Ikabilang sarong aki, ika ang magpadakula sa sadiri mo. Mhm. They don't devote much time or energy into meeting children's basic needs. Uninvolved parents may be neglectful, but it's not always intentional. Mhm. Paano man naging dai o paano man ba intentional? Okay. A parent will with mental health issues. Halimbawa, kung may postpartum sumagurang, Okay. di ba? Or substance abuse problems, for example, may not be able to care for a child's physical or emotional needs on a consistent basis. May mga pinag-aagihan ng mga parents. Oo. Kaya nga ni baga sabi ta kasubago, not intentional. Yes. There are many reasons behind kung nata ang klaseng parent na ni pinag-aapod na uninvolved parenting. Oo. So, it doesn't mean pala na uninvolved parenting ang style kan sarong magurang. Bako sin na sumagurang napabaya, kumbaga. Yes. May mga rasones Yes. kung natadain na napapabayaan so sa Mhm. inda mga aki. Maybe because bako sinda capable. Mhm. They are not capable na magpadakula ning aki because igwaman sindang helang. Okay. Iyo Diba? ano. So usually ang nangyayari kaning nagpapadakula ka ni partner so mga lolo and lola. Pero partner, posible man na ang mga uninvolved parents magkaigwa ni diit sa nang kaaraman or Mhm. knowledge sa development kang sa indang aki, 'di ba? Kasi diit lang ang tigtataonin ng guidance and attention sa aki. Mhm. Mm. So, ini ang abo kong mangyari, Iyo. 'di ba? Mm. Na ang klase ning pagpadakula maging uninvolved parenting. Siyempre, uninvolved parenting kasi nga ni dai kita capable magpadakula kay aki kasi Yes. May kaulangan, even kita, kumbaga. even kita we have our own problems sa sadirita. Oo. Diba? Okay. Pero sabi ta nga ni ang minsan daw ang mga magurang, ang parenting style partner, dailang domen kumbaga nakafocus sa Mhm. sarong category. Pwede ka pala maging minsan authoritarian, minsan authoritative. Yes, depende garo sa aki. Depende sa Ano, aki and sitwasyon. Kung siguro ko sa ditpaan aki ta, okay ining authoritarian. Oo. So, Iyo ano. kasi follow. Pag nagdurudakulaan na, authoritative na. Kasi ma-appreciate na din dasu reward system. Iyo. So, pag-praise ta sa inda, and then Mhm. pagtao taning warning sa mga kaakian. Pag nag-teenager naman, magayon na ni pigapod na permissive parenting. Oo. Kasi during that time, so aki, tatao na mag-share. Oo. Tao na mag-share kan sa Yes. indang mga experiences, Mhm. knowledge, and we have to listen to them. Madangog kita sa inda. Tangani ang maging bilang sarong magurang, Mhm. as in bilang sarong friend sa satuya ng mga kaakian. Tama. No? Okay. Okay. So, ining uninvolved, sana dahil man mangyari. Oo, na magkaigba ning medyo kaulangan Correct. sa papadakula kang aki. Mhm. Pero base partner sa nagbutwa sa sarong pag-aadal,
na ang authoritative parenting iyo ang best parenting style sa apat na ini. Yun. Kasi Na. kumbaga iyo da ini kumbaga positive discipline ang piga-adaptar ka magurang sa pagpadakula kang aki. Yes. That's why nai-enforce mo magayon na relasyon and nagiging successful ang aki. Yes, mailing taman nga ni duman sa outcome sa mga aki baga. Oo. Ini nga sa mga aki na minadakula ning maugma, Yes. asin successful, Tama. diba? Magayon kaya so aki pagiling mo na mantang siya nagiging successful partner. Correct. Maugma siya na nautob niya ito. Yes. Kaibahan no sa iyang magurang, diba? Yes. O yan, sa mga magurang tatabi dyan, in kaso nalilibong pa kita kung ano nga ang pagklasing pagpadakula sa Opo. sakuya na mga aki na dapat kong Yes. gibuhon, sana may naukudan ka mo. Ano? Permissive, authoritative, authoritarian, or uninvolved parenting. Oo. Pwede Ah? po nindo, sa ngunyan siguro pwede nindo ma-identificar kung anong klaseng parenting style igwa kita, Correct. diba? Okay. Sige. Yan na. Sige. Mabalik kita mga tugang. Sa satuyang pagbabalik, Mhm. ano ang aasahan kan sa tuya ng mga paraan tabay? Oo. Hain na ito. Naulog. Naulog. Okay. Yes, partner. Ngunyan daan na maski pandemic, dain na pupugulan ang lalo pang pagsikat kang inaapod bagang tiny house living na kailing ka ng mga arog ka. Tiny. Ano Or yan? itong mga inaapod na downsizing na style kang harong. Oh, Okay. aramon ta iyan, ngunya na tiny house living. Yes. Guro tiny. Pag sinabing tiny, sa dayuto na yan, partner. Okay, sige. Ay, siyon tayo. Sa ano ang bago? Yes, sa satuyang pagbabalik, oras, alas 2:37. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asinan Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay. Haling Edgelyn's Pili Products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa. Igwa pa nga ni Sindanin Pili Tart, santan asin pastillas. Edgelyn's Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Sige mga tugang, balik kita sa programang Usapang Pamilya. Okay, kamusta ang tamo na partner sa tuyang mga paraantabay? Si Christy Navares. Hi Ate Jen at Kuya A. Pagritman po ang Navares family, always naka-DCGB. Digdi po sa Inamnan, Grande Ginubatan, Albay. Tiring man si Renz Luna nakatutok, Emilia Dalit Badillo, marhay na hapon Ate Jen and Kuya A. At sa Gabos na nakatutok. Tiring man si J. Mark, Lacupanto Lorcha. Good afternoon po sa imo. Sir Rodel, Jerome Miraballes, Renato C. Felix, Clarito Olarte Rosin, Ja Betito Balet, si Rinman, si Lorna Silva, and si John Paul Mendoza kang Tabaco City. Good afternoon. Si Ringmanda sa mga taga-barangay Bitaano kang Legazpi. Salamat, Tabi. Thank you, Tabi, sa sendo pag-antabay. Okay. Sige, partner. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Kasya sa sarong 5.5 square meters na harong ang hasta siyam na katawo. Ini ang inapod na tank house na tiny house living o ang konseptong downsizing. Sarong pamilya ang nagpatindog ni Harong sa Baguio City na kasing dakula sa nakansarong ordinaryo na kwarto. Pigsasabi na fully functional as in kompleto sa gamit ang duwang palapag na harong. Kasya ang 5 tao sa enot na palapag, mantang 4 naman ang pwedeng makausto sa ikaduwang palapag kaini. Sigun kay Tonton Papatan, bay sa diri kang harong ini ang pinakasaday na harong sa bilog na Pilipinas na kayang istara ni nagkaperang katao, mantang sa fundo na 200,000 pesos. Pwede na makapagpatindog ng siring na kakaibang konsepto nin harong. 5.5 square meter? Yes. May harong ka. Sa mga nagpapaharong or sa mga gustong magpaharong pero date and budget, Oo. ilang atabi nindo ining 5.5 square meter na harong. Sarang kwarto kadakula, pero paitaas man. Oo, duwang palapag. Duwang palapag. Pero imagine, kompleto baga sa gamit sa laogang harong. Opo. Partner, Sa mga di po nakailing sa tuya na Facebook page, kompleto. May kama. May lutuan. Oo. May tangke pa sa taas. Yes. Diba? Tank house na pigaapon. Oo. 200,000 ang budget. ang budget.
Ang CR pang talagang Wagayon, bonggang-bongga, di di ba? ba? Oo. Oh. Partner, Oh. kayang-kaya na ini. Kaya. Imagine Diba? ang siyam nakatawa ko na partner, data na masasabi na sa dit iyan na pamilya, 'di ba? Talagang Isipon mo sa dako na na iyan. 5.5 square meter na harong, Oo. naka-star ang siyam nakatawo. Yes. Kumbaga, talagang na-maximize partner so space, 'di ba? Pati repeadan partner. Halimbawa, arog kay ini Oo. na pandemic nga ni. Sabi mo nga ni, kasuba ko, ano? Nauuso na dahil ng pasaradayutan ki arog, pero paaralang kawan. Iyo. Oo. Because, nagkukulang naman kita sa daga. Oo. Kulang man ang sa tuya na budget magpaharong. Sabi nga ni, baga, mahal daw magpabahay. Correct. Diba? So, nakaisip ini, nasaro niya tong kababayan, nasa espasyong 5.5. 5.5, nakagibo na kiharong. Ang problema kan partner, pag abot sa COVID-19, Warang social distancing. social distancing. Oo. Pero magkayong baga kasi nahihiling mo man na igwa man partner ki. Ano po naman? Division. Division, May diba? division. Oo. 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 So kung nga hapoton, kaya mo ba mag-start sa harong na arog ka yan? Kaya. Kaya. Basta yan. day ka umabot sa punto na lumobo ka partner. Di ako garma lumot. Salit ang sa kuya na tulang. Saradit Oo. ang bone structure ko partner. Maski anong kaon, di man kira rin nagdadakula. O yan, Anong challenge po. challenge ta? Challenge para sa satuya ng mga paraan tabay. Ano tabi? Iyan tabi na pinagibong harong na iyan. Pagibong tang panalminga na kung ano sukinaya kan sa tuya na budget. Diba? Kung ano sukinaya kan sa tuya na budget, especially pag mapatugdok ning harong, may stick na kita naman. Sabi nga ni, may mga paagi na ngunyan, tangani na makapagpaharong kita. Even sa sadit na pondo. Oo. Tama. Sa sadit na espasyo, kapag gusto, may paraan. Correct. Pag ayaw, edi don't. Yes. Budang niya na pandemic, importante na maging practical kita at the same time, dapat positive din ang outlook ta sa buhay. Correct. Halimbawa, sabi mo ka sa bago, sadit lang ang kantidad kang kwarta o pundo na igwa ka, pwede mo itong mapaghipno sa simpleng konsepto kang harog kung saan magiging maugmaan sa imong pamilya. Nasa diba? diskarte, partner, pinagkasya bagagabos, oh. Oo. To electric stove, katading na sulababo. Oo. Diba? And yes, ining sarong tank house partner, for sure, and sana sa mga nagdadangog, ang mga maging hopeful sin the partner na sa taho kang pandemic, pwede kita makapagpagibo kiharong na maski sa det, alagad, functional. Yes. Minsan kaya, sa mga harong tang darakulao na baga, we're not against big houses kasi talagang Yes. kung kaya man magpagibo ning dakula na harong, why not? Oo, kumbaga swertihan, di ba? Yes. Pero kung dahil kaya, dahil na kita dahil na kita, at least igwa kita ning harong na pinag-apod na functional house. Sa mga bagay, sa mga gamit, nagagamit na sa laog. Kaysa man sa dakulaon sa harong ta, Oo. Dahil na napakinabangan sa iba. tapos na kita nagirilingan. Iyo ano. Di ba? Nagiging halawig na lugod partner. Yes. Dahil daw ngayon si okay. mama mo. Dahil na diyan sa laog kan harong, pero dahil na nagka-irilingan kung hain ng lupalop kan harong si Mrs. Correct. Kapag nag-iwal ka mong ka mag-ilinga. So iyo ini ang kagayunan mo niyan sa nauso and baagong harong baagong konsepto ning harong tank house or tiny house living. Yes. For sure, urugos dyan ang tawong naka-star. Tama. Sadit-sadit sana. Sige. Sige. Yan na. Tank house or tiny house living. Yan po ang ano ang bago. Okay? May mga komento kita partner dyan. Sabi, Okay. Sabi digdi, so reaction partner kang kasubaago, paano man po sumaluya ang salud, dahil nakakayanan ang bakuna, iyon na lugod ang nadidis. So kaya nga ni po, dapat magkaigo mo na ni general check-up. check up. kumbaga. May pa-check Iyo up. baga ang apisok, maski kang Department of Health. That's why partner, sa oras baga kang vaccination, step by step, di ba? Kada ko ning mga doktor na
assist kan sa tuyang sitwasyon kang salud. Mhm. Okay. Sige. Bitaminang pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. Sabi ni Drew Barrymore, the best kind of parent you can be is to lead by example. Mhm. Kitang mga magurang, may kinaaraman din sa tema ta kasubago, ano? Oo. Kita mga magurang kung ano ang gusto tang maging sa satuya ng mga kaakian, maging example da kita. Kung gusto tang maging masinunod ang satuya ng mga aki, bilang sarong magurang, dapat masinunod man kita. Tama. Oo, kasi kung ano the partner ang natatangadan kang aki, iyo man talaga ang gigibuhon. Kumbaga, Yes. iyo ang papangarugan. Kung maging gusto tang maging authoritarian kita, Mm-mm. authoritarian ang kita totoo Authoritative? magsunod, totoo mag-obey, dapat kita mismo totoo mag-obey. Yes. Oo. 'Di ba? Kung gusto tang nagfi-face mask ang mga aki ita every time na maluwas, nagfi-face shield, kita dapat naka-face shield man kita. Tama. Mhm. 'Di ba? Kung gusto ta na ligtas sa ano man na peligro ang sa tuwi ng mga aki, iligtas tama sa tuwi sa diri sa mga peligro. Sa paagi ka iyan, nagiging example da kita, and then ang mga kaakian nagiging masinunod-sunod man. Naiiling sa satuya kung ano sindang kung ano sinda kung ano tang gustong maging sinda. Yes. Mapagalan magpaliwanag. And kumbaga, ika ang pinaka enot na idolo kang aki partner. Kung Yes. successful ang Correct. parenting style, syempre maisip ang aki, ay gusto ko man maging araw kaini. Maging Opo. successful pag abot kang panahon. Correct, Diba? partner. Okay. Diba? Sige. Hello muna kay Condrado de los Santos, Edison Manjares, Maruwini Velasco, Ermelina Ariolo Locanyas, Siringman, si Tolan Mazo, and si Lorna Silva. Good afternoon. Siringman, si Jerome Miravalles. Mhm. And batiun taman da partner, si Sir Redal na nakatutok mo niya na pagkahapon. Siringman, so nagpapabati si Sir Nars Barciliano Buaraw. Okay. Si Okay. Christy Navarez. Hi Ate Jen, Kuya A. Pag-greet naman po ng Navarez family. Always naka-DZGB digdi po sa Inamnan Grande, Ginobatan, Albay. Si Renz Dana sa Arizona. Kaniguan man. Kuya A, sa gabos na nakatutok. Good afternoon from Emelita Dalit Badillo. Oo. Sabi man ni 324, magayunon po sa indong presentasyon ngunyo na pagkahapon. Kung ako ang hapoton bilang sarong magurang, ako po, duman ako sa authoritative. Authoritative. Iyo talaga so, ano? Oo. So, nagduwa sa survey, authoritative talaga man partner. Yes. The best naman. Ay, magkaigwa kita ki-aki na happy and successful pag authoritative parents kita. Yes. Okay? Sige? Okay, sige. Yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunya na aldaw ning Miyerkules na kaibata sa lado teknikal si Kuya Ronald Baldo Siringman, Alden Richards. Ako po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Baliran Mabalos sa indong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation. Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax,
rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Lilingya kami ning pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Baguhan sa mong paglaom, asin pakusugan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ning bulong, asin mapundo kang pag-ulakit kay ning helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyonian sa muyang paghinguha na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan sa muyang salud. Nalugod pa man maglingkod sa mga naghihelang na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tawan sa indang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit na marahay man tulos. Surugaan mga nagaataman sa inda. Tawining kapahingaluan na daing kasagkoran ang gabos na nagadan. Asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan na maghingua para sa karahayan kang gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, ulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdarasato sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli kay Kristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kay bamo asin kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos.
Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, umamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghihelang, ipamibi mo kami. San Jose, ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 1 minuto makalihis sa nalas 3 nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nakalusot na sa Senado ang resolusyon na may kamauotan na tauanin pagsaludo ang mga doktor sa nasyon dahilan sa indang sakripisyo ngunyan na nakaka-eksperyensya ang nasyon nin grabing pandemya. Inaprobara na ana Senate Resolution 916 kasabay kan pagrumdom sa National Physicians Day. Ipinaliwanag man ni Senador Sani Angara na ang pagmidbid asin pagsaludo sa mga doktor dahilan sa ipinapahiling na isog sa pagbulong sa may mga helang ngunya na may pandemya maski na ngani may peligro na sindaan maulakitan kan nakakagadan na helang. Yan ang mga alas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, lakas ban